narodzić? Szukaj tatusia albo mamę. Wszystko masz? Świeci? Dobrze. Chciałam przywitać serdecznie wszystkich gości na dzisiejszym naszym spotkaniu. Gdy przyjdą święta w srebrnej bieli, gdy stary rok nowy się zamieni, przyjmijcie gorące nasze życzenia, niech wam się spełnią wszystkie wasze marzenia. Aby przybliżyć moc świąt Bożego Narodzenia, zapraszam wszystkich serdecznie na przedstawienie jasełkowe w wykonaniu naszych młodych artystów. Na początek maluszki wszystkie wstaną, stajemy maluszki. A teraz starsza ładniczko. Przywitajcie gości. 3, 4. Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy wam sprawić wiele radości. Chcemy z weselem kolędować i małemu Jezuskowi serca ofiarować. Gdy Pan Jezus się narodził, sowcy Betlejem, wielka gwiazda oświecała swoim blaskiem ziemię. A Pan Jezus był malutki, takie dzieciąteczko, nie miał domu ni kolebki i leżał w łóżeczku. Śpiewamy kolędę, zapraszamy rodziców do wspólnego kolędowania. Co? Stoi tam pod drzwiami. Przyszliśmy tu do was radosną nowiną, aby się pokłonić przed Bożą dzieciną. Witaj Jezu na tej ziemi, położony żłobie. Witają cię aniołowie, kłaniają się Tobie. Nie blaskuj malutki, twoje rączki, nóżki, jako woli to je trochę ogrzeje serduszkiem.
Panience, idźcie się pokłonić Jemu i Panience. Patrzcie, co anioły z niebieskiej krainy, wszyscy świecie o dzieciątku przynoszą nowiny. Witajcie, dzieciątko złowy, kłaniamy się dzisiaj Tobie. Że się kłaniają ładnie. Jeżeli to wepnie was serce, grając oczy dzieciąteczku Maryjże. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Sławy możemy nie ofiarować, przecież sami nic nie mamy. Każdy za to ma. Jezusowi czerwone serduszko. A ja dołożę czerwone jabłuszko. Odwrotnie daj to. Odwrotnie, bo nie zamkniemy. Jacyś ludzie idą, strojny na nich szaty, strążą ustajenki, ojcak tak bogaty. Prosty królem królów, chociaż leży w żłobie. Aniołki śpiewają, a Matejka święta, co jemu synkowi kołysankę śpiewa. Śpi, syneczku, mój malutki, śpi, moje kochanie, chociaż ci zupełnie twardo w tym żółtku na ścianie. Yeah.
zimno temu Panu życie zrodzonemu. Ulala, niechaj radość serca gra. Ulala, niechaj radość gra. Niechaj pastuszkowie grają, aniołowie mu śpiewają. Żeby smutno już nie było, gdy się dziecię narodziło. Ulala, niechaj radość serca gra. Ulala, niechaj radość gra. Kłaniamy się wszyscy ładnie. A na koniec dzieci przygotowały dla Państwa kartki z życzeniami i piekliśmy w przedszkolu pierniczki, które także dzieci w prezencie chcieli bardzo Państwu Słodka ofiarować. niespodzianka. Słodka niespodzianka dla Państwa przygotowana przez dzieci. Maluszki. Szymonek. A starszaki mają pierwsze? Oliwka. Proszę. To dostała